RVA sin Thuthang ṭha rak ngaitu Bawi Khrih ah duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan dam cio ko ding timi ruahsannak thawn cibai ka run lo buk hrih hai a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thiang Thlarau ih pawlkomnak cu nan hnenah um seh law. RVA, RVA Falam Service. Tuihni cu tirhthlah ti ih kawh a si vemi Barnabas sunlawih ni a si vekin, mission hnaṭuannak thawn pehpar in hlawm awknak run neih ka duh a si. Gospel ih kan siarmi Matthai bung 10 cang 7 ihsin 12 sungah Jesuh Khrih in dungthluntu 12 pawl mission hnaṭuannak hrangih a thlah zawng ih a thucahmi thuhla pawl kan thei. Hi Jesuh Khrih ih thucahmi hi kan zate thawn pehparmi zirhnak cu a si ko nain, rawngbawltu pawl ih lungput neih dingmi a langter hleice deuh tiin ka ruat. Curuangah himi thawn pehpar aw ih tuiṭum ah hlawm awknak run neih in ka hrilnak khal a si. Mission hnaṭuannak asilole rawngbawlnak ah hin sumpai thilri tampi neihnak hnakin Thuthang ṭha phuannak hi a thupi sawn a si. Amah Jesuh Khrih ih ṭongkam kan vun siar ta hnik pei. Feh uhla vancung uknak a nai zo tiah va sim uh. Mina damter uh, mithi toter sal uh, pharnat a neimi pawl damter uhla, khuavang pawl dawihlo uh. Man loin nan ngahmi kha man loin va pe uh. Nan kordip ah sui tangka siseh, ngun tangka siseh, dar tangka siseh, pai hlah uh. Nan khualtlawnnak lamzin hrangah rawl dilnak ah cawdip khal siseh, angki hlei siseh, kedam le kianghrol siseh, keng hlah uh. Hnaṭuantu pa cu a sammi hmuahhmuah pek thluh a si ding, tiah a timi kan thei. Hi kan run siarmi ṭha te ih kan ruah tikah mission ih a sungmuril taktak cu sunglam nun somdawlnak a si. Mina damter, mithi thawhter, khuavang dawinak tivek pawl hi lenglam thazaang le huham ih ti theih ci an si lo. Vanlam ihsin a ra ih sunglam nun hmangin hna a ṭuantu huham cahnak thawn lawngin a cang theimi thil a si. Cumi huham thawn a si Jesuh Khrih in tirhthlah pawl a rak thlah hi. Tuihsun ni ah baptisma thawngin Pathian faate a cang zotu kan zate khal hi Thlarau Thianghlim ih huham cahnak thawn leilung tlun kan umnak le kan thlennak hmun cio ah mission hnaṭuannak hrangih thlahmi kan si. Cuih huham hi ziangtin kan kilkhawi ih kan nungter timi parah kan mission hnaṭuan dan a hmual neihnak khal a lang ko ding. Cutawk ih ṭhum awmi a si. Cule khuaruahhar za pakhat cu cuih thlarau huham cahnak hi leitlun thilri le sum le saw thawn nunter le ṭhansoter theihmi a si lo. Curuangah Jesuh Khrih in himi huham cahnak thawn mission hna ṭuan ding ih a dungthluntu pawl a rak thlah tikah lenglam nun somdawltu tangka siseh, rawl dilnak cawdip siseh, angki hlei siseh, kedam le kianghrol pawl siseh, keng lo ding ih a rak cahnak a si. Minung ti cu sumsaw thilri kan ṭul timi hi Pathian khal in in theihsak tuk. Kanmah hnakin Pathian in a thei sawn si kan ṭul sammi cu. Kan thlarau hrang lawng si loin kan taksa hrang tiang ṭuanvo in laksak theitu a si timi parih zumfeknak kan nei ding hi a thupi tuk. Kannih RC kawhhran sung tla cun siangbawi le sister pawl tivek cu innsang nei lo an si ih ret ko sehla, kan catechist saya pawl hi innsang thawn an si ko nain hlawhman nei lo tluk an si. Innsang cawmnak ding an ṭulzia hi kan thei tuk ko, kan hmu tuk ko nain tuihsun ni tiangah midang thaw tahṭhim in sumpai hlawhman hi kan pe lo, kan ti mai ding. Kawhhran dang unau hrekkhat rawngbawltu pawl thawn tahṭhim ah siseh, cozah vuanṭhan tivek thawn tahṭhim ah siseh, thlahlawh nei lo tluk an si ruangah hrekkhat kan saya pawl tla cu thinnau beidong in a cawltu tivek tla an rak um phah ṭheu. Hmansehla khatlei lam zawngin hrekkhat saya pawl ih tetti khannak ṭongkam in thazaang tampi mi a pe ve a si. An simmi cu zumnak taktak thawn Pathian lam ih kan vun pek awk ih ṭha tein mission kan ṭuan a si ahcun, kan innsang pumcawmnak ding hi ziangtin a ra ih khuitawk in a ra ti hman theih loin amah tein a cang thiam mai an ti. Ei in ding kan tlasam dah lo timi hi anmah ih simmi a si. Cucu a mitui kan run siarmi Cathianghlim sung kan hmumi hnaṭuantu pa cu a ṭulsammi hmuahhmuah pek a si ding ti ih Jesuh Khrih a timi a famkimnak a si. Mission hna ṭha te a ṭuan taktaktu hi a ei in ding siseh, a innsungsang cawm dingah siseh, Pathian in ṭuanvo la loin maw a um ding? A si, mission hnaṭuan dingah hlawhman sangsang ah a ṭul hrimhrim lo. Sumsaw thilri cu minung in kan ṭul ringring ko nain mission hnaṭuannak ah hlawhman sangsang ah a ṭul hrimhrim lo. Sumsaw thilri tampi neih khal a ṭul lo. Sunglam nun kan siam awk le Pathian ih huham cahnak in pekmi ṭha tein kilkhawi tahrat ih kan nunter ringring a si ahcun kan mission hnaṭuannak khal Pathian mithmai ah a hlawhtling ring ko ding a si. Minung ih zoh ahcun a hlawhtling lo tla kan ti men thei. Hi lenglam nun ṭhansonak thlenpi thei lotu tla kan si men thei nain, Thuthang ṭha taktak kan phuang ih midang ih sunglam nun kan sawmdawl thei a si ahcun, khai lenglam ṭhansonak, leitlun phunphiuyi tivek ṭhansonak kan va thlenpi thei lo hmanah Pathian mithmai ahcun kan mission hi a hlawhtling ringring thotho ding a si. Cuih kan sunglam nun in siamtu taktak cu vancung uknak thaw pehparmi Thuthang ṭha hi a si. Cuzat khazat in pek lawngah Pathian hna ka ṭuan ding. Cuzat khazat in pek lawngah Thuthang ṭha nan hnenah ka ra lo phuansak ding, tivek titu kan neih pang tla a si le ralring uh si. Jesuh Khrih duhmi rawngbawltu an si lo timi kan fiang ding hi a thupi zet. Sumpai thuhla lawnglawng aupitu pawl khal Pathian ih rawngbawltu palai ṭha cu an si hrimhrim lo ding. Tulai san ahcun kan thei phahphah ko ding. Money, money. Thuthang ṭha phuannak hmanah sumpai thuhla lawnglawng aupitu minung tampi an rak um. Anmai ruahdan cu a si ve ko e. Asinain tuini Cathianghlim ih kan theihmi le Jesuh Khrih ṭongkam ah sumpai le hi thilri hi a thupit hrimhrim lo mission hnaṭuannak ah. Sumsaw um lawngah mission a hlawhtling thei ti ih kan ruah pang khal a si le a poi ding a si. Kan Bawipa cun mission hrangih mi a thlah tikah huham cahnak ti lo, lenglam thaw pehparmi zianghman a kengter lo a si kha. Mission hlawhtlinnak cu sumsaw ah a si hrimhrim lo. Thuthang ṭha le thlarau huham cahnak tu ah a si sawn. A simtu le ngaitu kan zatein Bawipa in a thar in thluasuah in pe cio hram seh. Amen.